réseau. Oh, nyi wangalizi mapidja wale daho lahe ntsanu kwa ntsanu, randzi nde makati ndani wayo, ngarionao mazababi tsa wanu, na wadzadze hatru, nusu, na wahuu hatru, wadjomba hatru, wadja wadjihundru ngwao pvanu, harumwa upande unu. Tsi ridjo handza ridjuwe, ye mana mwadja mwadjihantsi pvanu, mdjihantsi ha ndrongoo hindri kwezi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kwezi wa Komori, kwezi watukufu mlo harumwa ze ntsa na ntsa pia za ye masiwa, no ulemengu wa dunia, wanu mriona pvanu sontsi pia, sisi wa hunu Fumbuni. Wananyasi wa Ndzuwani waenshi pvanu, wa recensé pvanu, ngapvo si wa Fumbuni rilo pvanu ra recensé, haizo ridjuha leo pvanu ntasi, ridjitekeleza harumwa ze biro ikao si uvotia, ili ridje ritsague makandida wahatru zao tsi Azali, swarulo pvanu pia, kapvatsi mndru adjo votia Azali. Ngapvo wadja voti Salimu, hususwani mana hunu Fumbuni, ngapvo Salimu nde aladhimu, kiatrende Fumbuni kwa kila swa, enge ngariro voti za sirikali ya kweli, kapvatsi namna Salimu atsodjo trende Fumbuni. Sha ridjitekeleza harumwa ze bureau de vote, rende rihundru ritolwa pia harumwa ze listi. Namna ikao ze listi izo bwa dunia, zikaukaziwa djana 2 heures du matin, ni fundi Alwa Hassani. Ikaya owo nde mndru angamizo mdji unu, na Usufa Djilani, heni mwaha pvwadja élection, Usufa Djilani, na Alwa Hassani, na Masteri, wotsu hema maadui wahe kandida Mfumbuni, hasibabu nde CRC inu. Haizo tsasi pvanu sontsi pia rizanga manyana mlugene karta ya poshoni, kartsudjuwa uvoti. Sha zinu voti, ngapvo leo, ngapvo maudu hata zauyani, karina ukana mwelewano ndaye si nanyi, eza dunga yapvo. Mimi binafsi mniona pvanu apvaha, tsifanya usubirifu wahangu, ne malezi nayahundra na mbaba hangu mdjo mrehemu, na mdzadze hangu, tsere mwapi, ni mwana Arafa, mwaza Said Hassani Maulana. Ayi, mwana wa Said Hassani, mwaza Said Hassani Sharifu. Mwana mshe wa Usufa Mmadi, mbaba Mustafa. Sina babelu bati mndru bani hangu. Anjwa mbaba Mustafa, ni mniko utukufu wa. Hanremepi. Pvo mwango dju pvala. Hasibabu kana, samba kana havoti naye haka Ulaya. Za dunga wa roho pvondza dja nremepi. Sha ye mabani hangu, no wahuu wangu waka pvanu wanshukuria. Wana tsudibia. Anshukurie malezi yao nayahundra neyandzaya, no wandru walo mabavuni mwangu. Mwana mshe wangu Tsole, adjo tswa humrema. Waka pvanu na shwangu waili, wadjo tswa humrema. Sha waswibiri. Sha ngamwambio mwana Arafa kana eyezi, ngedjo paro siha. Ayi, tsi ali yapvo. Ngedjo paro ekatsi Ulaya, Ngazidja mwana Arafa ne Mparisa, andjo mreda tsingi. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji, kapvatsi mdzima yadjo andza yarongowe mbapvi. Harumwa upande wahe ze banda zinu. Ngandzo kufe. Karaba kapvatsi sho udeya wandru. Mndru nambe ze haki zahahe. Sha kapvatsi za udeya. Tatiyo lelo. Ukaya wandru wa Azali walo pvanu. Wafanya mashinu shinu iteya. Fumbuni shinu tsi iteya. Eka mbeisa ila lombo tseke tapalao, ifere me daru na daru, waru wesa watapala. Parce que wazila procuration zizilwa. Haina mndru Mfumbuni yapvo ulo pvanu, yandza voti watula pia ulo pvanu, ndo hafa, no wapashia. Waru pia uzungula mweze bureau de vote, waru katsudjuona. Ngaridjuwa izo ndo wadjafanya. Sha seka ndo wadjana mo leo, kartsi 2016, kartsi 2019, kartsi 2024. Sera ngosa usasi kaza pvanu zihisa. Ngarimwambiao ni hisa zihisa pvanu, apvo nge, mtoto mkwamba imani, shaka mi Hamada mi hadjona. Hadjoko El Maarouf. Hadjo djumpa nafasi. Iye hido kana panda, kana panda. Shaka mndru aremwa, mndru kana hindri jaraha. Hata mndru jaraha na banda ntsu ya kiyama. Mndru ade, mndru shaka mndru areme mndru, na mtsindze, sisi karitsupa nafasi. Pvana 14 heures, ngarofanya réaction yapvo. Ruwambia ndro kana ngarofanya réaction. Kasisi karitsumana. Sha ze voti rizo djandza zenda ntsi za lazimu. Sha ritsa djihundru ndo lopvanu ntsi pia pisi kapvatsi mndru ya voti. Ikatika usu voti harimwa ze biro zo pia. Rizungula mahala ntsi pia karisona pvanu uri djihundrao. Apvo nge, subira djora pvanu ikayo djo uzia. Marahaba mendji nyi wangalizi mapidja wa leda wala ntsanu kwa ntsanu. Rona na zuki watru mdzima pvahe ngudjo andza yadjionese ka, samahani, e katsi ndja pvahanu tsapvo, rono kana, e makati yapvira, uka harimwa e parti inu, e makati yanu, karitsuona harimwa e parti inu, ngarono harimwa janibu nyindrwadji. Ye karitsudjuwa e janibu uliyo, sha ngaruona ukana, kutsi harimwa ye parti wadokaya. Ye ufikira hindri ya heze voti zo usiku wa leo inu, ngaruna we dunia inu kamili, nge unisa ukana, kwadjanikiwa, ye ze karti zahao, ngapvo watsiyo hata harimwa ze liste. Salamu alaikum. Bon, watukufu wahe dunia ikao ngamdungao, mashawiri yaheze voti za leo. Kutsoka hunu mdjini Fumbuni, rikauomba Mungu ze voti zende harumwa ndzia ya amani na salama. Omdji unu, unu mdji kao ubishiha harumwa malezi ya siasa. Rangu ye makati ya almarhum Président Said Mohamed Cheikh. Kao, à partir ya yapvo, rikana malideri wendji. Rikana Said Hassani na Omar Tamu, wo malideri kao kwadja paro harumwa janibu ndzima. Almuradi, wo ufanyishiha voti, she wandru stehilana, heni mndru hakubali ukana mwanadamu ngena choix yahe candidat wahe, ne politique yandzo ya idungu. Ridja harumwa ze période za mwiso zinu, wakati kao rindjia harumwa unu mva wa CRC, ze ndrongoo zandisa ubadiliha. Mwandzoni ukadre mbapvi, parce que wandru ukana kamtsuniona harumwa ye miva ya siasa. Harumwa mbo se 5 sur 5 ndo utsoniona, sha mimi tsidjitamka, mimi ngami orange. Ngamoniho harumwa ze média pia. Ndzuwani hata kika zamba bakana ndjabala meli na mvio, kudja hunu sha tsidungana ne mwana madudu ngamoniho harumwa ye mibarontsi. She zilo muhimu harumwa eza leo. Ngapvo candidat Mfumbuni. Kao yo paro Salim wahe djuwa. Ngapvo ye Docteur Salim. Bon, halafu ngapvo ne makandida wandru wadjika heni mdzima ndasi pvanu, ngena choix ya orientation ikao zo haki. Unu mdji kao ulelwa harumwa malezi yao ka heni mndru yodjo dunge candidat wahe. Donc, ezidjiri pvanu leo hindri. Pvwadja pvwafanyisha filtration ya uka ema raiya wadjulihana uka wanu ngwadjo uvoti Salim, wanu ngwadjo uvoti Kiki, wanu ngwadjo uvoti Mwinyi Baraka, wanu ngwadjo uvoti fulani, Abdou Soefo. Watolwa kwatsi harumwa ze liste, heli kao mndru ngu balwe carte hende pvala, ne pvale carte yo handziwa numéro de bureau ya kovoti, wende, wahundria kana katsi pvala, wenusu, kao ndo angalia ngwao harumwa ze liste, sha kotsubuliwa wavoti. Izo nakandza nambie wanashe wangu walo pvanu na mwishiando. Pvanu wade unu kodjandisa leo. Sho wade unu wandisa hale. Sha leo nde mwalamu. Parce que 2020 ngamzambo ndo. Tsika candidat harumwa ema député. Damina Bolava. Na Abdourahim ho Bandamadji. Tsi leheliyo? Ema candidat wa candidat 2020 harumwa députation. Wao makandida wa amini émergence ya. Wao makandida wa amini émergence. Mtsikelewa. Wao makandida waka wa amini émergence. Wao makandida ikao waka usoutenir. Patron, msema hiyo hayo. Bismillah. Wao makandida ikao waka uamini ye émergence ne politique ya Azali. Yapvo heli mwaladhimu mwelewe, ika iladhimu, ike ye makandida wao heyini mndru yakane droit yatsungue candidat mwandzao. Sha tsi ndizo Mwenyezi Mungu yafanya, parce que zikwatru belu, kao le secrétaire wahe ye parti CRC, haka handze candidat wa CRC, ndo yalawe ganya harumwa ze urne. Eza djiri hindri. Hunu Fumbuni harumwa ze biro ntsanu, haka usubuti yehenda harumwa biro ikao wakaya 400 votants. Haka henda harumwa biro ikao waka 400 votants, yerenga 380, yazitrinie e candidat wa CRC, yarenge 10, yatrinie Dudu, yarenge 10, yatrinie Bola. Donc, owade wa udjiri, she mashababi wa Fumbuni, kwadjaka wadjiréaliser, kaile ikao décrédibiliser e notoriété ya Fumbuni, parce que maudu, eka ngapvo choix entre candidat Mfumbuni na candidat wahe midji ya he midji ndze ya hatru. Yamba naritsungue mdzima rimbe, ba he midji ya midji ndze ngwadjo amba mtsirenge Mfumbuni, ba ukwadjandza, ukwadjivoti. Donc, haizo. Kandza nambiye ulemengu ukana ze ndrongoo zidjiri hunu, ngizo ntsongiza ya utsongiza, eze voti zipvire ha udziro na yo tsi ndjema. Na mkeradhi kwezi, ba rika handza ze voti zipvire harumwa amani, heni mndru yakane choix yende ya voti e candidat wahe. Wassalamu alaikum, ngaromba Mungu ze voti zipvire amani, sha ze taratibu zipvitsiwao no wananyasi, kasi za utsongisa ze voti zipvire ha usalama. Nyi wangalizi mapidja wale daula he ntsanu kwa ntsanu, kartula wa umonisani, randzi de makati ndanu wayo, hauonesa ze habari zidjundrawo harumwa bwari! Harumwa, harife! Harumwa ze barnamaji zidjundrawo harumwa eze ze voti. Towaye ndini. Wala. Rionao makati yanu ngaronao raya mdzima. Pvanu sisi, kartsi hula kartsi hunu. Ngarudjao ridjo ruzise e maraya, wo usiku wa leo inu heze vote eli zidjiriwo. Ngarishiyao zindji kana ngapvo wandru watsu harumwa ze listi, ngapvo walo harumwa ze listi. Kwatsu voti, ze ndrongoo zindji zindji ngezambwao. Ewe ngofikiri namnadje, wewe raya mdzima harumwa ushababi wa Fumbuni. Ngarudjokana, randzi pvo tasi ze voti zandisa kapvadja djiri baya, ngarudjokana Fumbuni, hunu tsi karidja paro wana. Wana afadhali ka ndrongoo za voti. Engo fikiri dje ka wewe raya Mfumbuni, wewe shababi Mfumbuni. Salamu alaikum, tengo djutukufu mundungao. Mimi arifu, mimi hamtsogo djwanile ya mimi randzi, mimi tsi voti. Ya pvili, kaikiri. Komori harumwa ndrongoo hama ndezi iyo kaidja paro ke. Itsike ka dapvo leo ndo daminezi. Sha ye wakati nakaila arifu, mi tsodjuha tsamba pvanu ngarihibiwao. Eka mi opposition mi tsoambe sirikali ngwanihibiao. Halafu iyo ngaromba o Mngu Fumbuni, ka karina umana. Karina umana. Eka ngapvo wandru watsutilwa harumwa liste. Izo zo ukiri. Wotsi ndo mswahafu, pvala kamnambia ka pvwapvuza harufu, ripvuza harufu harumwa mswahafu. We, sha ritowa mwanadamu kadja dji recensé. Halafu ezindji, tengo djitukufu. Wa Fumbuni kwadja recensé. Parce que wo udja ngapvafanywa recensement, wo hamba na mwapare Mustafa mwana Belu yenda recensé. E wa recensé, wa recensé walo harumwa liste, samahani randzi, samahani randzi. Ngapvo wa recensé, ngwaho harumwa liste wo upvondze, ngwahundriya ukana rikwatsi ho moni. Yo faute technique, yo tsi Fumbuni sisi nde raka ufanya. Izo tsi Fumbuni karidjafanya hata liste yo CENI. Wao wandru wako hambwa CENI. Eka CENI wafanya ze liste zao yo mferaha. Ndo tsoka, e sirikali wabala liste wadja harumwa ze biro ngezifanya uhazi. Ye ulo harumwa liste nde udjo uvoti. Ye utsiyo. Sha ngarishiyao tsena ka ngasina mwananyasi mdzima mo mdjini Fumbuni, koparwa sudjai, haremwa pvi usiku wa leo inu ni mdzadze wahe. Mimi ndjaka. Sha tsidja. Sha wonge ha, wonge. Mimi ndjaka yao. Sha tsidjotere. Tsiuzisa matemwe mendji. Hata ya mzingara. Babu, e mwana mababu, hanambia eda zingara mdzadze hangu mwana Rafa, no hanambia sudjai kadjawahi yaremwa ni mwana Rafa. Sha sudjai hapva mwaha, kazirendwa. Udja urenge carte d'identité hangu ivurizo pvontsi, ya umadharau. Mi tsibani haho tsena, na wakesheo. Ha? Wo mndru bana mdzadze wahe. Ye wasiya hindru wadjandza unike surtout ndo shababi wa Fumbuni. Mimi ndjandza nike ushababi wa Fumbuni ripvire harumwa amani. Na ripvire harumwa amani, ba ngaridjuao ka eshele hali. Yo répétition. Ka ngamdja umse uguguru mkubali mpulwa. Ni wandru wadje mndru yalatse maesha yahe, yo problème. Sha mimi nafsi mwangu ngeno nisa ka eshele hali. Ntsina rara mi mwana sersi. Ami makini. Marahaba mendji. Marahaba mendji nyi wangalizi mapidja wa leda wala he ntsanu kwa ntsanu. Mwishe mwananyasi arifu izo ula shababi mdzima woho mdji wa Fumbuni sha hadjionesa kana SRC. Nde mana e makauli yakawamba helila. Awe nde mana ukana e makati yanu ngarono mwananyasi Fahari, ngarono mwananyasi Fahari. Ngarona ukana randzi pvo tasi, ngotsozungulia, ngotsozungulia, udje uvoti sha karitsudjuwa kana ena wakati ngutsombila enda hula, enda hula. Ewe we usa uone place yahawo ya lazimu uvoti. Tsitolwa kamisi mwa hunu mdjini, ndo na voti tsi voti, ndo na tsi voti ba. Akwa mabuku, ye ubali yangu wa voti la kuhale, si uvoti shale uritolwa, vo sisi wa hunu. Tangu ratolwa harimwa mabuku, wa huri djuu kakatsi wa. Ye wo ndo voti, au kudo voti? Ikiya si niliyo inu. Nazalwa le 27 décembre 1974, ngo ndelo kantsi wa voti. Weli maha yonga minono ngiyo mindji. Bahi ngwangu djoko ihunguze maha, wamba kartsi voti. Parce que idjo mkinisha ka kudjatimize maha. Na mbezi ndo adjure ntsi za hema. Na mbezi ndo adjure tsambe kandja tuma, ba kapvatsi mndru, kapvatsi mndru nono. Na mbezi ndo adjure. Sha ukandja tuma ya voti. Rituma ya voti. Sha kartsi ndo danga djetu wadjiri. Mana mimi kapvatsi mndru ndo wele tembo ndo. Tsi ndo wadongola leki wasitene hula, wasitene hula. Sha mimi mwangu, mi undjo msitene tsi voti, wo mimi ni wana masula. Sha mi tsirikiyo, kapvatsi mndru kondjo nkomputi. Wala rangu kampanyi inu yandisa. Kapvatsi mndru yanona pvanu, djwamba ngamsitene fulani, ngamsitene fulani. Sha mi tsudjuwa, iza dunga. Sha mi tsi ndo wadongo djirani wa ihoriliyo. Akazi inu voti za mazetwani, za voti zilio Komori. Ewe wodjwandza unike maraya ya Komori, hawe maraya Mbadjini, hawe maraya ya Fumbuni, walo janibu heze sirikali, hau walo he sirikali, hau walo hamwe ze, ani, wandru wahawo udjwanika wasuya hindri, heze voti zinu. Ngodjo uhambia. Uheleza ndo ka harimwa wanadamu wako undji wako nona pia. Kapvatsi ya paro nona na shangiria mndru. Kandida wahangu yo koroni hangu ba. Nitsirikiwa sababu fulani au fulani. Mana mamdjo kana zinu mbwana. Na mbwana ya umbiwa ne kohuni. Halafu mi ndja paro dunga wandru harimwa wahe yao na wasi hata kampanyi ndja paro kadari. Sha mi tso djidésigner ne kandida wahangu, wahangu mwandza zile timoja. Donc wasi ya ndjoni ka harimwa wandru, ikao ngwadjibiwa ne makandida hao. Bado sana watsimane, watsilapizane, watsambe. Mirongozi idjo uminya eze carrière zahao. Au mirongozi idjo utsonga wandru wadjimane. Au ka mimi kapvatsi mndru kondji wa tengo lilio. Hata pvanu naima pvanu ntswamini uka mndru shidajue. E uwo ni kundjo ka umbo tindo hao. Mana mi ndjaka harimwa kampanyi, ndjaka harimwa wandru wakaweya, ndjaba buhanziani. Sha tsitaabiha pvo niko voti. Kadja lazima hao. Tsudjua haba nazi. Tsidjida mwa tsudjua yonliyo. Tsidjida mwa tsidunga kampanyi, tsidjua. Marahaba mendji. C'est bon. Marahaba mendji wandzani mdungao e mapicha hatru, rimwamrikana wakati ndaunu wo, baada ka ngaridjihundrao harimwa omdji wa Fumbuni, mahalani ezisababishao ezile randi zinu izo ngamwona enamna emaraiya wadjitamkao djumwanize ze fikira, ketsisababisha ukana ena mndru udjuka utsaha yatowe ze fikira zahahe hususwani harimwa ele daho lahanyu ndasi nanyi, yaonese mbapvi eze fikira zahahe, kena utsondresa kana, kena umnike ze mikro yadjitamka harimwa ze mikro zahe le daho lahanyu nane télé Radio 5 harimwa omdji wa Fumbuni, rimwamrikana hawa enamna idjihundrao, ngasi harimwa hawa ya amani na usalama, ndiyo rombo Mungu djalla iza billahi kaketsina zimshindao, ipvire hawa ya amani na usalama harimwa eze ntsi, nane harimwa emidji yahatru, rangu le tasi, saa 1 na dakika 40 ndo wakati wandru wandjia ntsandzani, hususwani omvoti, harimwa makandida mbali na mbali, harimwa makandida sita ridjihundrao, harimwa emaprezida, nane maprezida, emagouverneur ma shenda, mongoni mwa izo ena mndru ngundjio hau nafasi ya yadje yavoti. Sabu izo ndizo zishinda rimwambieni hususwani harimwa omdji wa Fumbuni. Mongoni mwa izo harimwa eze biro kutsuona alama ya kijeshi, tsi zila hau. Sha wontsi pia ngwadjihundrao harimwa ele daho lahao. Izo tanazali, police nationale nde ipviriliyao harimwa eze voti mbali na mbali hususwani harimwa omdji wa Fumbuni. Na sika na ula wa monisani, ngarombo Mungu djalla iza izo zimshindao, djere djelane, harimwa dakika nshashi, enamna hawa idjushelewa, hau enamna hawa idjihundrao, harimwa omdji wa Fumbuni. Na inga mwona enamna ile tengwe lidjihundrao harimwa ze biro mbili, idjihundrao harimwa zone zinu, biro numéro 4 na numéro 5, zo ndizo biro djihundrao harimwa ezone zinu, ezone za hetera, zo ndizo ridjihundrao harimwa ezile randi zinu izo. Na ngarombo Mungu djalla iza tsina zimshindao djere djelane harimwa dakika nshashi pvanu rimoniseni enamna hawa ipepeyao harimwa omdji wa Fumbuni. Nana, zo djila ya harimwa mabavu mbali na mbali, kena ula wa umonisani nana umolsheshani, enamna hawa ipepeyao harimwa emabavu mbali na mbali. Nasi harimwa dakika nshashi pvanu tsena, inshallah, ngarombo Mungu, rimikeni hawa enamna ipepeyao harimwa emasiwa yahatru.